it's not real. Life continues like a dream. Life continues like a dream. Nothing is real. Nothing Belle Hippolyte, l'heure de notre hymen s'avance à grands pas. 4 jours seront bientôt engloutis dans la nuit et auront fait passer le songe comme un songe. Hippolyte, je veux t'épouser au milieu de la pompe, des triomphes et des fêtes. Ah! Allons, réveillez les esprits de la joie. Soyez heureux, Thésée, notre illustre duc. Je vous rends grâce, bon Égée. Quelle nouvelle nous annoncez-vous? Je viens me plaindre de ma fille Hermia. Démétrius a mon consentement pour l'épouser, mais Livia a ensorcelé le cœur de ma fille. Elle est à moi. Je puis en disposer. Et ce sera pour la livrer à Démétrius ou à la mort, en vertu de notre loi. Que répondez-vous, Hermia? Votre père devrait être un dieu pour vous. C'est lui qui a formé vos attraits. Vous n'êtes à son égard qu'une image de cire qui a reçu de lui son empreinte. Et Démétrius est un digne jeune homme. Livia est digne aussi. Faute d'avoir l'agrément de votre père, c'est Démétrius qui doit avoir la préférence. Je voudrais que mon père puisse seulement voir avec mes yeux. C'est plutôt à vos yeux de voir avec le jugement de votre père. Je conjure votre Altesse de me faire savoir ce qu'il peut m'arriver de plus funeste, dans le cas où je refuserais d'épouser Démétrius. C'est de subir la mort, ou de renoncer à jamais à la société des hommes. Ainsi, Hermia, consultez votre cœur et voyez si vous pourrez supporter le costume d'une religieuse et être à jamais enfermée dans l'ombre d'un cloître. Je veux vivre et mourir comme elle, mon père, plutôt que de céder à l'empire d'un homme dont il me répugne de porter le joug. Préparez-vous à mourir pour la désobéissance à la volonté de votre père, ou bien épouser Démétrius. Fléchissez, chère Hermia. Et vous, Livia, cédez votre titre imaginaire à mes droits certains. Vous avez l'amour de son père, Démétrius. Épousez-le. Et laissez-moi l'amour d'Hermia. Dédaigneuse Livia. Hermia est mon bien, et je transmets tous mes droits à Démétrius. Je suis aussi bien née que lui. Mon amour est plus grand que le sien. Et je suis aimée de la veine, Hermia. Pourquoi ne pourrais-je pas valoir mes droits? Sachez que Démétrius a séduit le cœur d'Hélène. Et elle, pauvre femme, adore passionnément cet homme, inconstant et coupable. Je dois convenir que ce bruit est venu jusqu'à moi. Venez, Hippolyte. Démétrius et vous, Égée, suivez-moi. Quant à vous, Hermia, ayez à faire un effort sur vous-même pour soumettre vos penchants à la volonté de votre père. Et c'est presque l'heure des fêtes.
Hélas, si j'en juge par tout ce que j'ai lu, dans l'histoire, jamais le cours d'un amour sincère ne fut paisible. Parfois, les obstacles viennent des différences de conditions et parfois, les cœurs sont mal assortis à cause de la différence des années. Et parfois, autre chose. Si les vrais amants ont toujours été ainsi, c'est un arrêt du destin. Prenons donc à le subir avec patience. Écoute-moi, Elia. J'ai une tante dont la maison est éloignée d'Athènes. Mais là, je peux t'aimer. Aussi, demain, dans la nuit, dérobe-toi de la maison de ton père et rejoins-moi. Je promets de t'attendre. Oh ma chère Livia, oh, je te jure, par tous les serments que les hommes ont violés, plus nombreux que n'ont jamais été ceux des femmes, que demain, sans faute, j'irai te rejoindre. Allez, Hélène, voulez-vous ainsi? Vous m'appelez belle? Ah, rétractez ce mot de belle. Démétrius a votre beauté. Oh, heureuse beauté. Enseignez-moi donc la magie de vos yeux et par quel art vous gouvernez les mouvements du cœur de Démétrius. Je le regarde d'un air fâché, cependant il m'aime toujours. Le regard courroucé pouvait apprendre leur secret à mes sourires. Je le maudis, et cependant il me rend son amour en retour. Sous mes prières, pouvait ébellir lui pareille tendresse. Plus je le hais, plus il s'obstine à me suivre. Je l'aime, plus il me hait. Sa folle passion, chère Hélène, n'est point ma faute. Non, ce n'est que la faute de votre beauté. Rassurez-vous, il ne verra plus mon visage. Livia et moi, nous voulons fuir cette ville. Hélène, nous allons vous ouvrir nos âmes. Demain, dans la nuit, nous avons résolu de quitter Athènes. C'est ici que nous devons nous trouver, ma Livia et moi. Adieu, chère compagne de mes jeux. Prie pour nous et que le ciel favorable t'accorde enfin ton Démétrius. Hélène, adieu. Et puisse Démétrius vous adorer autant que vous l'adorez. Combien certains mortels sont-ils plus heureux que d'autres? Je passe de Athènes pour être aussi belle qu'elle. Démétrius n'en pense pas de même. Comme il se trompe en adorant les yeux d'Hermia, l'amour ne se voit pas avec les yeux, mais avec l'âme. Avant que Démétrius n'eût vu les yeux d'Hermia, il pleuvait de sa bouche une grêle de serments. Mais à peine cette grêle eut-elle reçu la chaleur d'Hermia que ses serments se sont dissous. Je vais aller lui annoncer la fuite de la belle. Eh bien, esprit, où irez-vous ainsi? Sur les coteaux, sur les vallées, les parcs, les clos, les feux, les ondes, partout, partout, plus vagabond, et svelte que la lune ronde, je promène ma course ailée, je suis, I'm the fairy queen. je suis la reine des fées, et sur les pelouses j'avance, parmi les primes verts roses, le mocassin dans sa gaieté, oh oui, les primes verts sont ses filles, fouettez cet or pourpré qui brille, sur la robe en clarté soudaine, rubis de feu, dont de
chercher par ici des gouttes de rosée pour les poser pareil à des perles sur leurs fines oreilles. À tout à l'heure, petit lourdeau. On se reverra tantôt. Trop était ici. Oui, mais appelez les uns après les autres. Mais d'abord, donnez-nous le sujet de la pièce, puis lisez le nom des acteurs, qu'on en arrive ainsi au point principal. Notre pièce, notre pièce, c'est la très lamentable comédie et la tragiquement du pyramide Tisbé. Oh, vraiment, une bien belle pièce et bien gaie. Allez, appelez les acteurs. Vous répondrez à l'appel de votre nom. Nick Bottom, qui sera présent. Nommez le rôle qui m'est destiné. Vous, Nick Bottom, vous êtes retenu pour le rôle de Pyram. Et qu'est-ce qu'il est ce Pyram? Un tyran? Un amant? Un amant qui se tue par amour. Ce rôle demandera quelques larmes dans l'exécution, que l'auditoire retienne bien saisi. Cependant, mon goût principal va pour les rôles de tyran. Et je pourrais jouer Arthur Ravi. Les rocs en furie, dans un choc frémissant, briseront les verrous des portes des cachots. Et le char de Phébus brillera de loin et fera et dévorera. Appelez les autres acteurs. François Flûte. Commandeur de souffler. Ici, Kierkos. Vous? Oui. Vous avez la charge du rôle de Pyram. De Tisbé. Qu'est-ce que c'est que Tisbé? Tisbé. C'est la beauté que Pyram se doit d'aimer. Oh non, vraiment, ne me faites pas jouer le rôle d'une femme, j'ai de la barre qui me vient. Mais c'est idéal. Vous aurez sous le masque. Et puis, vous pourrez toujours faire la petite voix de Tisbé. Oh, mais si je peux jouer sous le masque, laissez-moi aussi jouer le rôle de Tisbé. Vous verrez, je saurai extraordinairement bien faire la petite voix. Tisbé? Oui, Pyram. Ta chère Tisbé, ta chère bien-aimée. Non, vous devez faire Pyram. Et vous, le Tisbé. Allons, continuez. Robin Sarlage. Couturière. Me voici, Pierre Arquette. Et à vous? Salut. Allez, appelez le dernier. Madeleine Snoot. La bandière. Oui, Pierre Arquette. Oh, Madeleine Snoot. Vous? C'est la pierre de lune. Vous avez une pièce bien distinguée, hein? Avez-vous là le rôle du lion par écrit? Donnez-le-moi, je vous prie, car j'ai la mémoire lente. Mais vous le ferez d'une manière impromptue. Suffit de rugir! Oh, mais alors laissez-moi jouer le rôle. Oh, non. Vous verrez, je rugirai. Waouh! J'aurais dit aux auditeurs qu'il rugisse encore. Si vous faisiez votre rôle d'une manière trop terrible, vous épouvanteriez les dames de ce prière. Et mes amis, elles ne se feraient pas de scrupule de nous prendre. Mais je vous promets de changer ma voix et de rugir avec le doux murmure d'une jeune colombe. Arrou, arrou, arrou. Vous ne pouvez faire que le rôle de Pyram. Pyram est un homme de belle facture, un homme bien, charmant et agréable cavalier. Alors je m'en chargerai. Oh, camarade, voilà vos rôles.
encore vous prier, vous recommander, vous supplier d'aller bien apprendre. Nous pourrons alors faire la répétition. Et n'oubliez pas, soyez à notre rendez-vous. Nous nous y rendrons. Alors, Le roi Thésée donne ici sa fête cette nuit. Tu comptes dans ta suite un charmant petit garçon. Oberon voudrait l'avoir pour en faire son page. Mais tu retiens l'enfant chéri. Depuis ce jour, vous vous querellez avec tant de fureur que les fées effrayées se glissent dans les coupes des glands pour s'y cacher. Si vos manières ne m'abusent, cervelle matoise, bon enfant qui s'amuse à lutiner les villageoises. C'est vous qui répandez le lait des cruches pleines, détraquez le moulin au beau milieu du labeur, mettez la vieille hors d'haleine quand elle bat son beurre. C'est par vous que s'évente et s'écrit la pierre. Et c'est vous qui riez quand votre ruse invente d'égarer parmi les tourbières le voyageur qui s'épouvante. Ai-je raison, esprit malin? Vous devinez juste, je suis ce joyeux esprit errant. Je fais rire Oberon parmi tout. Quelquefois, je me tapis dans la tasse d'une commère sous la forme d'une pomme cuite. La grande tante vénérable me prend quelquefois pour un tabouret à 3 pieds. Je me glisse sous elle. Elle s'assit. Elle tombe à terre. Elle crie. Ah! Et toute l'assemblée jure n'avoir passé l'heure plus joyeuse. Mais voici mon maître, Oberon. Malheureuse rencontre, fière Titania. Ne suis-je pas ton époux? Alors je dois être ton épouse. Pourquoi es-tu revenue? Jamais nous ne nous sommes rencontrés que tu n'aies troublé nos jours de tes clameurs. Voyons les saisons changer. Le printemps, l'été, l'automne fertile, l'hiver chagrin, échangent leur livrée ordinaire. Toute cette série de mots provient de nos débats et de nos dissensions. Nous en sommes les responsables et la source. Eh bien, réformer ces désordres, cela dépend de vous. Je ne vous demande qu'un petit garçon pour en faire mon page d'honneur. Sa mère, maintes fois la nuit a bavardé auprès de moi, assise à mes côtés, sur les sables dorés de Neptune. Nous avions ri de voir les voiles s'enfler et s'arrondir sous les caresses du vent. Elle se mettait à vouloir les imiter, poussant en avant son ventre, riche alors de mon jeune écuyer. Mais l'infortunée est morte en donnant la vie à ce jeune enfant. C'est pour l'amour de sa mère que je ne veux pas me séparer de lui. Si vous voulez vous mêler à nos rondes ou assister à nos ébats, suivez-nous. Sinon, évitez-moi. Donnez-moi cet enfant et je suis prêt à vous suivre. Pas pour votre royaume. Nous passerons la nuit à quereller si je reste plus longtemps. Eh bien, va, mais tu ne sortiras d'ici que je ne t'ai tourmenté pour me venger de cet outrage. Mon gentil Puck, approche ici. Tu te souviens du jour où je vis Cupidon voler entre la froide lune et la terre?
Il visa au cœur une charmante vestale et décocha de son arc un trait d'amour bien acéré. Je vis où vint tomber le trait de Cupidon. Il tomba sur une petite fleur. Va me chercher cette fleur. Son suc exprimé sur un homme ou une femme les rend fous amoureux de la première créature vivante qui s'offre à leur regard. Je verserai sur Titania. Je vais la chercher de suite. J'entourerai d'une ceinture le globe de la Terre en 40 minutes. Je verserai sur Titania le suc de cette plante, le premier objet qu'elle verra en s'éveillant. Puis un lion, un ours, une guenon curieuse ou un singe affairé. Elle les remplira d'un cœur plein d'amour. Et avant que j'ôte ce charme, ce que je peux faire avec une autre plante, je l'obligerai à me céder son petit page. Oh, mais qui vient en ces lieux? Je veux entendre leur entretien. Je ne vous aime point, ainsi cessez de me poursuivre. Olivia. Et la belle Hermia. Vous m'avez dit qu'elle s'était sauvée ici. Mais voilà. Et je suis furieux de ne pouvoir trouver Hermia. Laissez-moi, éloignez-vous, ne me suivez plus. Vous m'attirez à vous, cœur dur comme le diamant, le mien est fidèle comme l'acier. Perdez la force d'attirer, et je n'aurai plus celle de vous suivre. Est-ce que je vous abuse par de douces paroles? Ne vous ai-je point dit la vérité? Je ne vous aime point, et ne puis vous aimer. Je ne vous en aime que davantage. Accordez-moi la permission de vous suivre. À quelle place plus humble dans votre amour puis-je implorer? Oh, vous compromettez trop votre pudeur en vous livrant seul à la merci d'un homme qui ne vous aime point. Je vais m'enfuir loin de vous, vous laissant à la merci des bêtes féroces. Oh, la bête féroce n'a pas le cœur aussi frêle que le vôtre. Oh, fille, vous voudrez être inutile. Quand c'est la timidité qui poursuit et le courage qui poursuit. Laissez-moi m'en aller. Vous craignez de moi plus courage. Hélas, partons pour mon trajet. Mais je vais vous suivre et faire de mon enfer un ciel en mourant de la main que j'aime si tendrement. Hélène, console-toi. Avant qu'il quitte ces lieux, il recherchera ton amour. As-tu la fleur? Yes, here it is. Attends ici. Une belle Athénienne était prise d'une personne qui la repousse. Donne-lui cette fleur et prends bien soin de le faire au moment où son amante croisera ses regards, afin qu'elle devienne plus idolâtre d'elle qu'elle ne l'est de lui. N'ayez aucune inquiétude, mon souverain. Votre humble serviteur exécutera vos ordres. Et maintenant une ronde et une chanson de fée. Chantons pour m'endormir. Oh, cigare mélodieux, chante un chant qui close yeux. Lola, Lola, lullaby. Lola, Lola, lullaby.
ton amour. Aime-le et languis pour lui. Que ce soit un ours, un lion, un sanglier, il sera ton amant chéri. Ma belle amie, vous êtes fatiguée d'aider? Si vous le voulez, Hermia, nous attendrons ici la lumière du jour. Je le veux bien, Livia. Je vais reposer ma tête. Un seul cœur, un même lit, deux âmes, et une seule foi. Oh non, Livia. Pour l'amour de moi, mon ami, placez-vous plus loin, ne restez pas si près de moi. Oh, prenez mes paroles dans le sens que leur donne mon innocence. Je veux dire que mon cœur est uni au vôtre. Deux cœurs, nous pourrions n'en faire qu'un. Oh, ne me refusez pas une place à vos côtés. Oh, Livia, mon aimable amie, au nom de la tendresse et de la courtoisie, éloigne-toi. Et un peu. Tiens-toi à cette distance. Que ton amour ne finisse qu'avec ta précieuse vie. Je réponds à cette tendre prière. Et que ma vie finisse quand finira ma fidélité. Qui est ici? Ce doit être la personne que m'a désignée mon maître et qui dédaigne la jeune Athénienne. Je répands sur toi tout le pouvoir que ce charme possède. Réveille-toi dès que je serai partie. Il faut que j'aille retrouver Oberon. Oh, cette vaine poursuite m'a mis hors d'haleine. Hermia est heureuse. Comment ses yeux sont-ils devenus si brillants? Ce n'est pas à force de larmes amères. Si cela était, les miens ont été plus souvent arrosés que les siens. Mais qui est ici? Livia endormie? Livia! Livia! Éveillez-vous! Transparente, Hélène. Et où est Démétrius? Mais qu'importe qu'il aime votre Hermia. Hermia n'aime que vous. Ce n'est pas Hermia que j'aime. C'est vous. Vous êtes la seule digne d'être aimée. Ah, mais pourquoi je mérite ces mépris? Vous me faites une injure, oui, en me faisant la cour d'une manière aussi méprisante. Ah, c'est peut-être qu'une femme revêtue d'un homme soit à cause de cela si cruellement raillée par une autre. Hermia, continue à dormir ici. Et puisses-tu ne plus jamais t'approcher de moi. Et vous, puissance de mon âme, oh, consacrez vos amours à honorer Hélène.
serpent nous dévorer le cœur. Toi, tu souris à mon cruel tourment. Livia? Livia? Oh, c'est-elle éloignée? Livia! Livia! Oh, Seigneur, elle ne m'entend pas? Livia! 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 Elle est partie. Pas un son. Pas une parole. Hélas, personne! Voilà, une place formidable pour notre répétition. Ce sera notre théâtre. Et nous y jouerons comme nous y jouerons dans le théâtre. Pierre XV, il y a une chose qui ne plaira jamais dans cette comédie de Pyrame et Thisbé. D'abord, Pyrame doit tirer son épée et se tuer. Mais les dames ne supporteront jamais cela. Mais ça leur fera une peur affreuse. Oh, je crois que je ferai bien de mettre de côté la jury. Pas du tout. Écrivez donc un prologue qui ait l'air de dire que nous ne ferons aucun mal avec nos épées. Et que Pyrame n'est pas tué de bon. Et pour plus d'assurance, dites-leur que moi, qui fais Pyrame, je ne suis pas Pyrame. Je suis Bottom, le tisserand. Cela les rassurera tout à fait. Oh, oui, mais les dames n'ont pas peur du lion. Ah, vous devriez bien y réfléchir parce que amener sur la scène un lion parmi ces dames, c'est une chose bien terrible. Il n'y a pas plus redoutable bête sauvage. Oh, je crois alors qu'il nous faudra un deuxième prologue pour dire que le lion n'est pas le lion. Il faut que vous nommiez celui qui fait le lion. Ou mieux, il faut qu'il parle lui-même et qu'il dise, belle dame, je vous prierai de ne pas avoir peur. Si vous croyez que je viens ici comme lion, je ne suis rien de pareil. Je suis un homme comme tous les hommes. Bon, ce sera bien. Et encore deux difficultés. Bah, il nous faut introduire le clair de lune, parce que Pyrame et Thisbé se sont rencontrés au clair de lune. La lune brillera-t-elle le soir où nous jouerons la pièce? Un calendrier. Regardez l'almanach. Cherchez le clair de lune. Non, il n'y aura pas de lune ce soir-là. Une personne n'a qu'à venir avec une lanterne et dire qu'elle vient pour figurer le personnage de Clair de Lune. Bon, ça sera comme... Oui, ça sera comme ça, mais il y a encore une difficulté. Oui, il nous faut une muraille sur la scène. Pyrame et Thisbé se sont arrêtés à travers la fente d'un mur. Vous ne pourrez jamais monter une muraille sur la scène, qu'en pensez-vous, putain, enfin? Mais le premier venu peut figurer une muraille. Ah, il n'a qu'à avoir un peu d'enduit de plâtre et de crépi sur lui pour figurer la muraille et tenir ses doigts ainsi ouverts. Et par cette fente, Pyrame et Thisbé pourront se parler tout bas. Bon, si tout peut se régler comme ça, tout est en ordre. Tout le monde est rassemblé? Eh ben, travaillez vos rôles et vous, Pyrame. Commencez. Quels sont ces rustiques personnages qui font ici les fanfarons, si près de la reine des fées? Mais parlez, Pyrame.
Et puis vous avancez. Quoi? Une pièce en jeu? Mais je veux être de l'auditoire. Et peut-être y serais-je même acteur. Les fleurs exhalent de douces odieuses. Odeur. Odeur. De douces odeurs, comme celle de ton haleine, ma chère, très chère Tisbé. Voilà le plus étrange pirate qui ait jamais joué. Mais écoutez ce bruit. Restez ici un moment et dans l'instant, je viens vous retrouver. Est-ce à mon tour de parler? Oui, c'est à votre tour. Vous pouvez tout de même imaginer que si Pyram vous quitte, c'est pour aller voir d'où vient le bruit qu'il a entendu, qui va revenir sur le champ. Très radieux Pyram, dont le teint a la blancheur des lys et dont les couleurs brillent comme la rose vermeille sur un églantier triomphant, aussi brillant que le plus fidèle jouanceau, j'irai te trouver, Pyram, à la tombe de Nini. De Ninus, ami. Mais, vous n'allez pas me parler maintenant, c'est une réplique que vous devez faire à Pyram. Ah, vous débitez tout votre rôle à la fois, les répliques et tout. Pyram, avancez, c'est à vous. Rien, ne faire de fatiguer. C'est le dernier moment, Pyram. Aussi fidèle que le plus fidèle coursier que rien ne peut fatiguer. Ah, si je l'étais, ma chère Tisbé, je ne serais jamais qu'à toi. Ah prenez les étranges, prenez les construire. Prenez les compter, fillons. Je vais vous suivre et je vais vous faire tourner, tourner, tourner. Tantôt, je serai cheval. Quant au chien, course fontaine. Tantôt, je serai flamme, hennissant, aboyant, grondant, rugissant. Pourquoi donc s'enfuit-il ainsi? C'est un tour qui joue pour me faire peur. Oh, beau homme, comme te voilà changé. Que vois-je donc là sur ta tête? Qu'est-ce que tu vois? Tu vois une tête d'âne qui est la tienne, n'est-ce pas? Oh, je te bénisse, beau homme, te voilà vraiment métamorphosé en âne. Je vois le malice. Il va le faire de moi un âne pour m'effrayer. Mais je ne vais pas bouger de cette place, quoi qu'il puisse faire. Je vais me promener ici. Je vais chanter afin qu'ils comprennent que je n'ai pas la moindre peur. Merle, oh, avec son noir plumage, avec son bec jaune, jaune, comme l'orange, Grive, avec son chant si gai, et le roi Telé, avec sa petite plume. Quel ange me réveille sur mon lit de fleurs. Le pinson, le moineau et l'alouette, oh le gris coucou et son plein chaud, dont un homme remarque la note, oh sans oser lui dire non, car qui voudrait compromettre son esprit avec un si fol oiseau, qui voudrait donner un démenti à un oiseau quand il dirait coco à perte d'haleine. Oh, aimable mortel,
encore. Mon oreille est amoureuse de tes chants. Et la force de ton brillant mérite me contraint de déclarer que je t'aime. Il me semble, madame, que vous n'auriez guère de raison pour m'aimer. Mais cependant, à dire la vérité, l'humour et la raison ne vont guère aujourd'hui de compagnie. Tu es aussi sensé que timide. Ni l'un ni l'autre. Vous avez suffisamment d'esprit pour sortir de ce lieu. J'en aurai suffisamment pour l'usage que j'en veux faire. Mais je suis un esprit d'un rang élevé. Viens avec moi, je te donnerai des fées pour tes services. Elles chanteront, tandis que tu dormiras sur un lit de fleurs et voleras comme un esprit aérien. Fleurs des pois, toile d'araignée, graines de moutarde, soyez prévenante pour ce seigneur. Nourrissez-le d'abricots, de framboises, de raisins vermeils, de figues fraîches et de mûres, dérobez au bourdon leur charge de cire pour en faire des flambeaux que vous allumerez aux yeux brillants du ver luisant. Inclinez-vous. Faites-lui la révérence. Allons, allons, accompagnez-le. Help you at the automat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany's, Cartier, Black Star, Roscoro. Talk to me, Harry Winston, tell me all. Je voudrais savoir si Titania s'est réveillée et quel a été le premier objet qui s'est présenté à sa vue. Ah, voici mon coursier. Eh bien, quelle fête nocturne a eu lieu. La reine des fées était prise d'un monstre. À l'heure où elle était plongée dans le sommeil le plus profond. Ah! Oh! Une bande d'artisans grossiers est arrivée pour répéter une comédie destinée à être jouée le jour des noces du grand Thésée. J'ai pris une tête d'âne et je l'ai plantée sur la plus stupide tête de cette troupe d'ignorants. Et le hasard a voulu que Titania se soit réveillée et fut aussitôt prise d'amour pour un âne. L'événement surpasse mes espérances. Mais as-tu fait de même sur Démétrius, comme je te l'avais ordonné? C'est chose faite, de façon qu'à son réveil, ses yeux l'aperçoivent. Reste à mon côté, les voici justement. S'il vous plaît. Pourquoi rebutez-vous celui qui vous aime tant? Gardez ses rigueurs pour votre plus cruel ennemi. Tu n'es su de moi que des reproches. Je voudrais pouvoir te maltraiter davantage. Si tu as assassiné Livia, tu moi aussi. Pourrait-elle jamais abandonner son Hermie endormie? Tu as le regard d'un meurtrier
Qu'as-tu fait? Tu as placé le filtre d'amour sur les yeux d'un amant fidèle et transformé un amour sincère en un amour perfide, et non pas un amour perfide en un amour sincère. Ou plutôt l'air d'un homme assassiné, le cœur percé par votre cruelle sévérité. Oh, ma Lydia, où est-elle? Oh, Démétrius, veux-tu me la rendre? C'est le destin qui fait que pour un amant qui garde sa foi, 1 million d'autres la violent. Vous épuisez votre colère sur une méprise. Je ne suis point coupable du sang de Livia. Je vous en conjure, dites-moi alors qu'elle se porte bien. Oh, si je pouvais vous l'assurer, que gagnerais-je à vous le dire? Le privilège de ne plus me revoir. Jamais. Il est inutile de vouloir la suivre dans cet accès de courroux. Je vais donc me reposer ici quelques moments. Fleur de couleur pourpre, blessée par l'arc de Cupidon, pénètre dans la prunelle de son œil. Quand il cherchera son amante, qu'elle brille à ses yeux du même éclat dont Vénus brille dans les cieux. Si à ton réveil, elle est auprès de toi, implore d'elle ton remède. Va et vois découvrir Hélène, elle est toute malade d'amour. Tâche de la mener ici, je charmerai les yeux du jeune homme qu'elle aime avant qu'elle réapparaisse à sa vue. Hélène est ici à 2 pas et demande le salaire de son amour. Verrons-nous cette tendre scène? Seigneur, que ces mortels sont fous. Mais le bruit qu'ils font va réveiller Démétrius. Eh bien alors, ils sauront de la courtiser une femme. Cela doit faire un spectacle amusant. Oh, mais pourquoi croyez-vous que je vous recherche? Par dérision. Voyez, je pleure. Comment pouvez-vous voir des signes de mépris dans ce qui est le gage même de ma bonne foi? Vous doublez de plus en plus de perfidie. Ces vœux sont pour Hermia, voulez-vous donc l'abandonner? Oh, mais je n'avais pas de discernement lorsque je lui ai juré ma foi. Ah, vous n'en avez pas plus maintenant que vous la délaissez. Démétrius l'aime et ne vous aime point. Oh, Hélène, quel charme sur tes lèvres vermeilles. Comme elles appellent les baisers. Oh, permets que je baise ce sceau de la félicité. Malice infernale! Je vois bien que vous êtes tous ligués contre moi. Ne vous suffit-il pas de me haïr? Tous les deux, là, vous êtes rivaux, vous aimez Hermia, et tous les deux vous rivalisez à qui insultera le plus Hélène. Ah, voilà un grand exploit que de faire couler les larmes de 2 filles infortunées. Vous êtes dur, Démétrius. N'agissez point ainsi, car vous aimez Hermia. Vous savez que je ne l'ignore point. Aussi, je vous cède ma part dans l'amour d'Hermia. Léguez-moi en retour la vôtre dans la part d'Hélène. Jamais des moqueurs ne prodiguèrent autant de vaines paroles. Livia, garde ta Hermia, je n'en veux point. Si je l'aimais jamais, cet amour est tout à fait anéanti. Et maintenant, il est retourné à Hélène pour s'y fixer à jamais. Hélène, cela n'est point. Oh, ne calomnie pas la foi que tu ne connais point. Et vois venir de ce côté l'objet de ton amour. Livia, Livia, c'est mon oreille qui m'a guidée vers toi au son de ta voix. Pourquoi m'as-tu si cruellement abandonnée? Mais pourquoi resterait-elle, celle que l'amour presse de s'éloigner? Et quel amour pouvait attirer Livia loin de moi? L'amour de la belle Hélène, qui rend la nuit si brillante. C'est la haine que je te pousse, qui me pousse à partir loin de toi.
possible. Voyez, elle aussi est du complot. Injurieuse Hermia. Toute cette confiance mutuelle, ces serments de sœur, tout cela est-il oublié? Je ne vous insulte point. Il me semble plutôt que c'est vous qui m'insultez. Oui, oui. Continuez. Faites un air triste. Si vous aviez quelque pitié, vous ne me prendriez pas pour le sujet de vos railleries. Mais adieu, je vous laisse. Arrêtez, aimable Hélène. Écoutez mon excuse. Ah, admirable. Charmante, ne l'insulte point. Oh, Hélène, je t'aime. Je le jure sur ma vie. Je veux perdre pour toi. Je te proteste que je t'aime plus qu'elle ne peut t'aimer. Pourquoi donc êtes-vous devenue si dur pour moi? Que veut dire ce changement, ma chère amante? Chère amante, loin de moi. Loin, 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 loin de moi. Que veut dire ce changement? Livia, ne suis-je pas Hermia? N'es-tu pas Livia? Cette nuit tu m'aimais, et cependant, c'est cette nuit que tu m'as quittée. Et je n'ai jamais cherché à te revoir. Aussi, laisse de côté les espérances. C'est vrai. J'aime Hélène. Ah, malheureuse que je suis! Toi, fourbe, voleuse d'amour, tu es venue la nuit. Tu m'as volé le cœur de mon amante. N'avez-vous donc aucune modestie, aucune pudeur, aucune nuance de décence? Quoi? Voulez-vous arracher à ma langue patiente des réponses de colère? Fille, donc fille, actrice, marionnette. Marionnette? Pourquoi? Je ne suis pas si petite que mes ongles ne puissent atteindre tes yeux! Hermia, je t'ai toujours aimé. Je ne t'ai jamais fait le moindre tort. Alors, maintenant, vous voulez bien me laisser en paix? Je ne vous suivrai plus. Laissez-moi m'en aller. N'ayez crainte, elle ne vous fera pas de mal. Ne parlez point d'Hélène. Laissez-la à elle-même. Car si jamais vous prétendez lui donner le moindre signe d'amour, vous le paierez cher. Eh bien, suivez-moi. Et allons voir qui de nous deux a le plus le droit au cœur d'Hélène. Voilà l'ouvrage de ta négligence. Tu ne fais que des bévues ou c'est à dessein que tu joues de ces tours? Tu vois que ces deux amants cherchent un lieu pour se battre. Hâte-toi, redouble l'obscurité de la nuit et éloigne les rivaux acharnés. Tantôt forme ta langue à parler comme Livia. Tantôt raille Livia comme si tu étais Démétrius. Et éloigne-les l'un de l'autre jusqu'à ce que le sommeil se glisse sur leurs paupières. Alors, verse cette liqueur qui a pour but d'enlever toute illusion, afin qu'en se réveillant, il ne puisse songer aux accidents de la nuit que comme un rêve. Moi, je vais rejoindre ma reine pour lui demander son petit page, puis je désenchanterai ses yeux pour leur admiration du monstre. Allons, hâte-toi, ne perds pas un instant, nous pouvons encore régler cette affaire avant le jour. Viens sur mon lit de fleurs. Je vais accrocher des roses sur ta tête et caresser tes belles et longues oreilles. Voilà, je m'avoue. Mon doux ami, voulez-vous entendre de la musique? Dors. Je vais t'enlacer dans mes bras.
Comme je t'adore. Vois-tu ce charmant spectacle? Je commence à avoir pitié de sa folie. Tout à l'heure, je lui demandais son petit page. Aussitôt, elle m'envoya ses fées le porter à mon royaume. Maintenant que je tiens l'enfant, je veux dissiper l'odieuse erreur de ses yeux. Ainsi, Puck, ôte ce crâne enchanté de cet artisan athénien, afin qu'en se réveillant, il ne puisse songer aux accidents de la nuit comme un rêve. Moi, je vais réveiller la reine des fées. On voudrait boire pour un Coca-Cola. Coca-Cola. Sois comme tu avais coutume d'être. Vois comme tu avais coutume de voir. Allons, ma chère Titania, réveillez-vous, ma douce reine. Mon Oberon, quelle étrange vision j'ai eue. Il m'a semblé que j'étais amoureuse d'un âne. Comment ces choses sont-elles arrivées? Un instant, Titania, appelez votre musique et accablez ce personnage d'un sommeil profond. De la musique, celle qui procure le sommeil. Allons, venez, Titania. Demain, nous serons éternellement unis. Oh oui, mon époux. Et dans notre vol. Dites-moi comment il s'est fait que vous m'avez trouvé ici dormant, à côté de ce mortel. Par monts et par vaux, vous allez courir, mes rivaux. Par monts et par vaux, par monts et par vaux, je vais vous mener comme il faut. Où es-tu, hors de la Mathieu? Réponds-moi. Me voici là. Où es-tu? Je te rejoins tout à l'heure. Réponds-moi! Es-tu donc sauvé? Et toi, Poltron, tu n'oses t'approcher? Ah! Ah, es-tu là? Et alors? Tu m'échappes! Et toujours de méfiant! Je suis allée. Alors, Poltron, je m'attends? Attends-moi! Oh, tu n'oses pas me regarder en face! Où es-tu? Je suis là, par ici! Tu te moques de moi, mais tu le paieras cher. La faiblesse me contraint de m'étendre ici. À l'approche du jour, attends-toi à me revoir! Dérobe-moi pour quelques instants à moi-même. Rien que 3 d'endormis. Qu'il en vienne encore une, et 2 couples font 4. La voici,
qui arrive courroucé. Cupidon est un fripon de rendre ainsi fous ces pauvres humains. Jamais je ne fus si désespérée. Ne puis y aller ni me traîner plus loin. Je vais me reposer ici jusqu'au point du jour. Que le ciel couvre Olivia d'un bouclier. Tandis que profondément, un sommeil lourd te possède, je vais poser sur tes yeux mon remède, aimable amante. Lorsque tu te réveilleras, près de ta première amante, ton corps, ton cœur, tout entier se réjouira de la trouver si charmante. Voici le point du jour. Mon prince, c'est Livia qui est endormie ici. Celle-ci, c'est Hermia et voilà Démétrius et voici Hélène. Je suis bien étonnée de les trouver ici tous ensemble. Sans doute se sont-ils levés de grand matin pour célébrer la fête de mai. Allons, ordonnez de les réveiller. Bonjour mes amis. Pardon, mon prince. Levez-vous tous. Je sais que vous êtes ennemis, mais comment votre haine est-elle devenue si peu jalouse que je vous trouve en ces lieux, dormant, sans craindre l'un de l'autre? Mon prince, je vous répondrai qu'il m'est impossible de dire comment je suis arrivée en ce lieu. Je me rappelle, je suis venue ici avec Hermia. Notre dessein était de franchir les portes d'Athènes pour échapper aux dangers de la loi athénienne. Noble duc, c'est la belle Hélène qui m'a informé de leur évasion. Moi, dans ma fureur, je les ai suivis jusqu'ici. Hélène, poussée par sa tendresse, m'a suivi. Mais maintenant, l'unique objet de toutes les affections de mon cœur, c'est Hélène. Je l'aime et je lui serai à jamais fidèle. Nous verrons les détails de cette aventure plus tard. Venez, Hippolyte. Demain, nous serons unis en même temps que Thésée et ses couples d'amants fidèles. Ces aventures sont comme des montagnes éloignées et confondues avec les nuages. Il me semble que je vois tout d'un œil troublé. Tous ces objets me paraissent doubles. C'est la même chose pour moi. Et j'ai trouvé Démétrius comme un joyau qui est à moi. Il me semble que nous rêvons encore. Ne croyez-vous pas que le duc était tout à l'heure ici et qu'il nous a dit de le suivre? Alors, nous sommes éveillés. Suivons ses pas et en chemin racontons-nous nos songes. Ils m'ont laissé endormi. J'ai eu
une bien étrange vision. J'ai fait un songe. Et l'homme n'est qu'un âne s'il veut se mêler d'expliquer ce rêve. Il me semble que j'étais... Il n'y a pas d'homme qui puisse dire ce que j'étais. Il me semble que j'avais... Je vais vous raconter des merveilles, mais ne me demandez pas ce que c'est. Le pinson, le moineau et l'alouette, le gris-coucou et son pinchon, l'attelé et sa petite plume. C'est étrange, mon cher Thésée, ce que racontent ces amants. Jamais je ne pourrais ajouter foi à ce jeu de féerie. Le fou, l'amoureux, le poète sont toute imagination. Oui, mais toute l'histoire qu'ils ont racontée présente quelque chose de réel. Quels divertissements sont préparés? Une ennuyeuse et courte pièce du jeune Pyrame avec sa maîtresse Thisbé. Farce vraiment tragique. C'est Mon Prince, une pièce de quelques dizaines de mots. Mais avec ces 10 mots, Mon Prince, pas un seul acteur n'est propre à son rôle. Mais quels sont les acteurs? Des comédiens amateurs. Ils n'ont jamais travaillé d'esprit jusqu'à ce moment. Ils se sont avisés aujourd'hui de charger ces pièces de de leur mémoire et d'exercer pour la cérémonie de vos noces. Tout ce qui est à faire pour faire les ailes et simplicité est toujours bien. Faites-les venir. S'il plaît à votre Altesse, le prologue est tout prêt. Nous ne sommes pas venus pour importuner, mais pour montrer notre simple savoir-faire. Et tous les acteurs sont tout prêts par leur jeu, vous allez savoir tout ce qu'il y a à l'enfance comme s'agit. Ce garçon ne s'arrête pas sur les points. Il galope son prologue comme un jeune cheval. En réalité, il a fait comme un jeune enfant sur sa flûte. Des sons, des sons. Mais qui vient après lui? Seigneur. Seigneur. Jusqu'à la vérité vienne tout éclairci. Cette belle dame. Cette belle dame, c'est Thisbé. Cette femme représente une muraille. Et cette autre avec la lanterne. C'est le clair de lune. Et cette horrible bête, qui de son nom s'appelle un lion, épouvantable la petite Thisbé venant à l'ombre de la nuit. Fuyant, laissa tomber son manteau, que cet infâme lion tenait de sa gueule son portée. Aussitôt, elle voit le manteau sanglant de sa fidèle Thisbé. Quant au reste, que le lion, la muraille, le clair de lune et les deux amants l'expliquent tant qu'ils seront en scène. Je me demande si le lion t'en parlait. Il se trouve que je représente une muraille avec une crevasse dans laquelle les deux amants murmurent tout bas. Cette chaux et ce crépi montrent que je suis véritablement cette muraille. Voilà la vérité. Et voici l'ouverture, la lézarde, par laquelle les amants murmurent en secret. Voilà Pyrame qui s'approche de la muraille. Ô nuit, ô lugubre bizarre, ô sombre nuit, ô nuit qui est toujours quand le jour n'est plus. Et toi, muraille, ô douce et aimable muraille, ô muraille, Oh, muraille, montre-moi ta fissure que je puisse regarder au travers des yeux. Je te rends grâce, courtoise muraille. mais que vois-je? Je ne vois point ma Thisbé. Maudite muraille.
muraille au travers de laquelle je ne vois point ce qui fait mon bonheur. Maudite soient tes pierres pour me tromper ainsi. La muraille est insensible, devrait, ce me semble, le maudire à son tour. Non, monsieur, en vérité, ne le doit pas. Me tromper ainsi est la réclame du roi de Tisbé. C'est à elle à venir, je vais la chercher. Vous allez voir, tout cela va se passer comme je vous le... Ah, tenez, la voilà qui vient. Oh Muraille, oh Muraille, tu as souvent entendu mes plaintes de ce que tu séparais mon beau Pyrame et moi. Mes lèvres ont souvent baisé tes pierres, cimentées avec de la chaux. Vois une voix. Je veux m'approcher de la muraille pour voir si je peux entendre le visage de Mathilde. Tisbé? Mon amant, tu es mon amant, je crois. Oui, tu peux. Oh, donne-moi un baiser par le trou de cette odieuse muraille. Je baise le trou de la muraille et point tes lèvres. Tu me trouvais ce soir à la tombe de Nini. À la vie ou à la mort, j'y vais sans délai. Moi, Muraille, j'arrive à la fin de mon rôle, et mon rôle étant fini, voici comment la muraille s'en va. Voilà deux bêtes qui s'avancent, une lune et un lion. Belle dame, vous pourriez ici frissonner et trembler d'effroi lorsqu'un lion féroce vient à rugir dans sa rage. Sachez donc que moi, je ne suis pas un lion féroce. Votre bête est d'une honnête conscience. Cette lanterne représente la lune et ses cornes. Mais tout ce que j'ai à vous dire, c'est que cette lanterne-là, c'est la lune, et moi, la femme dans la lune. Douce lune, je te rends grâce de ta clarté si brillante, car à la lumière de tes rayons, je me promets de goûter la vue de la très fidèle Tisbé. Mais arrêtons, ô horreur! Mais voyons, pauvre chevalier, quel affreux reflet ici! Oh, ma petite poule, ma chère, ton beau menton, quoi donc? Est-il tas de sang? Approchez, cruelle furie! Ô destin, venez couper, égorger, écraser et détruisez tout. Ô nature, pourquoi formas-tu des lions? Puisque cet infâme lion a défloré ici ma maîtresse. Qui est? Non. Qui était la plus belle personne, qui est aimée, qui est caressée, qui est vécue, qui est regardée de ses beaux yeux. À moi, mon épée frappe le sein de Pyrame. Oui. Le gorge, là où palpite le cœur. Ainsi, je
meurs. Je meurs. Maintenant, j'ai quitté ce monde. Mon âme est dans les cieux. L'ange perd la lumière. Lune prend la fuite. Ainsi, Dors-tu, mon amant? Ô Pyrame, lève-toi. Parle. Parle-moi. Mort. Mort. Une tombe doit donc couvrir tes yeux. Ce front de lys, ce nez vermeil, ces joues jaunes comme la primevère sont évanouies. Sont évanouies. Ô amant, gémissez. Ô vous, trio de sœurs, venez. Venez à moi avec vos mains pâles comme le lait. Puisque vous avez coupé de vos ciseaux son fil de soie, teignez-les dans le sang. Et viens, fidèle épée, viens, lame tranchante, plonge-toi dans mon sein. Ainsi finit Thisbé. Adieu, mes amis. Adieu. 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 Vous plaît-il de voir l'épilogue? Non, point d'épilogue, car lorsque tous les acteurs sont morts, il n'est pas besoin d'en blâmer aucun. Voilà, une bien belle tragédie, et jouée avec distinction. Now the hungry lion roars, and the wolf beholds the moon with the heavy plowman snores. Oh, it weary task for done. Now the wasted brands do glow with the screech owl, screeching loud, put the wretch that lies and who in remembrance of the shroud. Everyone let's put his fire on the church way back to glide, and we fairy tales that do run by the triple Hecatine to the presence of the sun. We are dreaming, dreaming.